Dyma'r ymweliad cyntaf o'i fath gan unrhyw brifysgol o Brydain. Tîm o wyddonwyr Cymreig wedi dod i Frwsel i drafod eu gwaith gyda swyddogion yn y Comisiwn Ewropeaidd. Dyma gyfle arbennig iawn am brifysgol ac brifysgol yn gyfan, nid golegau yn annibynnol, ond brifysgol Cymru fel sefydliad genedlaethol. Ydym meddwl dyma'r tro cyntaf bod na brifysgol yn cael presentation fel hyn yn Brussels o blaen y Comisiwn gyfle arbennig iawn. Gobaith y gwyddonwyr yw y bydd cyflwyno eu gwaith yn uniongyrchol i'r swyddogion sy'n rheoli'r coffrau yn arwain at grantiau mwy ac at gytundebau. Ymchwil yn yn achos ni wrth gwrs i gydweithredu efo grwpiau eraill ar draws Ewrop mewn astudiaethau o wahanol agweddau'r atmosffer a'r haen ozon enghraifft neu edrych ar sut mae awyrennau yn cael ei effeithio gan lifogydd yn yr atmosffer a math yna o beth. Ac fe wobrwywyd ymdrech y gwyddonwyr ar unwaith, fe ddefnyddiodd y Comisiynydd rhanbarthol Millan yr achlysur i gyhoeddi grant newydd o chwarter miliwn o bunnau, eto y cyntaf o'i fath, i lunio strategaeth technegol rhanbarthol dros Gymru, mwyn datblygu'r gwaith ymchwil sydd yn cael ei wneud ar hyn o bryd ar gyfer defnydd gwyddonol neu diwydiannol yn y dyfodol. Mae Adran Ffiseg Caerdydd enghraifft yn falch iawn o'r peiriant opto-electroneg yma, sy'n datblygu prosesau laser o'r math sy'n cael ei ddefnyddio mewn cryno ddisgiau. Bydd y grant newydd o Frwsel yn cael ei wario ar astudiaeth o sut i ehangu gwaith dyfeisgar fel hwn o fewn cynllun trefnus mwyn troi Cymru'n ail Silicon Valley. Dewiswyd Cymru ynghyd â thai rhanbarth Ewropeaidd arall oherwydd brwdfrydedd y Cymru ei hunain. Already a well-developed, as we've seen from the presentations today, a well-developed research and technology and scientific background in Wales. But we want to, and it's one of the reasons why we've chosen Wales, also because, again, the Welsh, if I may say so, showed initiative in being interested in this when the idea was first mooted. Ond roedd na feirniadaeth o agwedd y swyddfa Gymreig. Bu bron i Gymru golli'r grant yma sy'n torri tir newydd oherwydd, meddwl Mr Millan, oedi biwrocrataidd. Pwrpas hyn oll yw datblygu potensial Cymru fel canolfan technoleg. Mae'r potensial a'r arbenigrwydd yno, beth sydd ei angen yw adnabyddiaeth, arian a strategaeth, mwyn yn y pen draw dod â swyddi yn ogystal â chlod i Gymru.